Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ sha gaˇ ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ, hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, July ha pa 15 nyi, hiˉ peuˬ shehˆ nyi, laˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 31 leh 32. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ yeˬ ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ bawˇ shiˍ hteˆ ve awˬ moˍ g'awˇ kaˆ k'oˆ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ bawˇ shiˍ hteˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ, Canada, Mexico teˇ hpaˍ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ liꞈ guiˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ taˍ heuˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, bawˇ shiˍ hteˆ kuiˬ lo ca nyi la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui mvuhˇmiˬ ve htoꞈ leh bawˇ shiˍ hteˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve le. Yawˇ hui mvuhˇmiˬ ve a laˬ htoꞈ chehˇ a ve, bawˇ shiˍ hteˆ paˍ te beuꞈ a ve veuꞈ k'aˇ hk'a shuˍ shuˍ ve veuꞈ a ve, chi ve lehˬ yawˇ hui ve taˇ kaˬ hk'aˇ hpehꞈ ve naˉ, chi aˉ poꞈ teˇ hawˉ paˍ awˬ pon chi hk'e ve htaꞈ hawˉ caˇ ve yoˬ le. K'o, taˇ kaˬ hk'aˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te a nyi, awˬ hk'aw lo hteˆ chehˇ ve chaw awˬ g'oˇ shaw paˍ shawˍ k'o 11 g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ lo chehˇ ve nyi chehˇ ve chaw awˬ meunˍ awˬ meunˍ cawˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve, kuˬ kaꞈ kuˬ heuˉ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ k'aꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh nyi a nyi chaw chi ma ma ve chi bawˇ shiˍ hteˆ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. Bawˇ shiˍ hteˆ ve aꞈ nyi chehˇ ve, yawˇ hui awˬ to pui maˇ hteˆ. Maˇ hteˆ ve aꞈ pa taw leh mvuhˇ awˬ hk'aw lo le, maˍ kaˍ teˇ hpaˍ le awˬ hk'aw lo daiˬ teˇ hpaˍ naˉ neˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˆ meuˆ leh awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ ve chaw shehˆ g'aˇ cawˬ ve, awˬ k'aw ji teˇ g'aˇ teˇ paˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ teh a ve awˬ liˇ aꞈ, awˬ baˬ lo nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw awˬ g'aꞈ yuˬ tuˬ g'a maˇ loˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ bawˇ shiˍ hteˆ paˍ le, hk'a dehꞈ caˇ leh hk'a dehꞈ g'a liꞈ guiˇ ve training k'oˆ ve kaꞈ, huˉ nyi a ve chaw chi teˇ hpaˍ te tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui huˉ nyi paˍ leh awˬ g'aˇ piˇ paˍ ceh hpehꞈ ve, huˉ nyi paˍ leh awˬ g'aˇ piˇ paˍ ceh hpehꞈ pa taw hteˆ paˍ maˇ heˆ. Chi pa taw maˇ g'aˇ e kaꞈ yawˇ hui aꞈ maˇ cawˬ, g'aˇ e kaꞈ yawˇ hui aꞈ maˇ cawˬ. Oˇ awˬ hk'aw hteˆ paˍ ceh tiˉ cawˬ ve chaw chi ma ma ve chaw, ha lehˬ a k'a nyi leh hteˆ leh g'aˇ k'o, ha lehˬ a k'a k'oꞈ e ve hteˆ leh maˇ g'aˇ k'o kaꞈ, yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui a shu yawˇ kaˇ yawˇ k'awꞈ te k'ai ve, liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te a k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, huˉ nyi paˍ k'oˆ gaˇ ve, huˉ nyi a ve chaw, huˉ nyi a leh awˬ g'aˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ nyi a nyi, ngaˬ hui bon kanˉ te ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chaw mawˇ bawˇ shiˍ hteˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh hteˆ chehˇ ve, awˬ tawˍ ma lo loꞈ hteˆ chehˇ ve chaw hpehꞈ leh, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw leh awˬ paˇ lo awˬ jaˇ lo huˉ nyi a ve chaw teˇ hpaˍ hk'e ceh hpehꞈ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. G'aˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh mawˇ bawˇ shiˍ hteˆ tawˍ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ te leh g'aˇ e ve, huˉ nyi paˍ teˇ hpaˍ te ve pa taw g'aˇ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ k'oˆ ve chaw ceˇ cawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ ceh te leh uiˍ la tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh bawˇ shiˍ hteˆ ve aꞈ nyi ve k'oˆ ve chi maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, bawˇ shiˍ hteˆ ve k'oˆ ve chaw hteˆ paˍ 11 g'aˇ leh awˬ leuˉ k'o 17,000 g'aˇ ceh tiˉ yawˇ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve, huˉ nyi ve awˬ meunˍ meunˍ g'aˇ ve awˬ vuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma tiˉ maˇ heˆ. Ceˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a paˇ leh g'a te tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ bvuhꞈ laˇ ve g'a g'aw ve le. Hawˉ law k'oˍ k'oˆ ve chi awˬ pehˬ shaˉ lo hpeh tiꞈ aꞈ k'o, yawˇ awˬ teꞈ chiˉ hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ, kawˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hawˉ law k'oˍ ve dawˇ law kuiˬ awˬ pehˬ shaˉ lo ceh hpeh tiꞈ aꞈ tuˬ maˇ heˆ. Iˉ kaˆ hk'aw te tuˇ tuˬ ve, te toˇ k'o tuˬ kaꞈ tuˬ e la, hpfuhˇ kaꞈ hpfuhˇ e la tuˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ chaw g'aˇ chaw g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ, aˉ hk'aw lo ceh chehˇ aꞈ k'o, teꞈ chiˉ hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ le, hpehꞈ sha jaˇ. Hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ kawˆ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ, aˉ hk'aw ceh chehˇ aꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ chaw hpehꞈ ve dawˇ law kuiˬ aˉ hk'aw ceh chehˇ aꞈ tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu a leh, shinˉ nyi k'o bon lawˬ a leh bon yehˬ k'ai leh hpu taˇ keu a ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, hpehꞈ sha jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ te ve chi awˬ le, awˬ moˍ hk'aw awˬ meh keu a, shinˉ nyi k'o bon ca lawˬ a, hpu taˇ shaw la k'o keu piˇ a, chi hk'e ceh te ve awˬ nga e jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ heˆ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve le k'oˆ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 8, 31, 32 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yawˇ htaꞈ yonˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ yeˬ ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh te k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve. Chi pa taw g'a shiˍ tuˬ loˍ ve, g'a kaˇ tuˬ loˍ ve, g'a shiˍ tuˬ loˍ ve, na g'a tuˬ loˍ ve leh, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve oˇ hk'e htaˇ awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw awˬ lawn peu teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ geu g'a tcuhˆ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ lehˬ awˬ geu cawˬ ve pa taw teꞈ g'a ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ mvuhˇ haw hk'aˬ ma meuˇ kaꞈ maˇ paˍ ve k'oˆ ve chaw yawˇ ve awˬ geu miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ naˉ chaweh loꞈ-e taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ maˇ paˍ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'oˆ lo yawˇ awˬ geu hk'a dehꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve awˬ lawn Yawˇshuˆ liꞈ 1:8 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw ve bon hkawˇ na ve, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ geu hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ geu chi teˇ ceuˬ maˇ cawˬ a laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ uiˍ k'ai maˇ g'a, paiˍ la ve, chi teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ g'a hpehꞈ la piˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ tuˬ g'a te ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui jaw k'ai maˇ g'a ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ te tuˬ, chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve pa taw, tawˇ yaw ve shaˉ yaw ve nyi ma taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ehˍ tiˉ g'a hpehꞈ la piˇ lawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ k'o, ngaˬ hui awˬ ha sawehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, awˬ ha sawehˇ ve teˇ yanˇ naˆ awˬ sheuˉ chi ve k'o hk'aˬ hk'e g'a te ve, chi ve k'o hk'aˬ hk'e g'a te ve k'oˆ leh, te maˍ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve laꞈ meuˇ htaꞈ awˉ lawˉ peu yawˇ g'a henˇ ve, awˉ lawˉ peu yawˇ g'a henˇ ve lehˬ, yawˇ ve saˍ laꞈ ve laꞈ meuˇ a yoˬ. Yawˇ ve saˍ laꞈ ve laꞈ meuˇ a yawˇ g'a laˇ htaˇ, yawˇ chi hk'a dehꞈ awˬ saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, awˬ ha teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ sawehˇ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a peu-eˬ g'a henˇ yuˬ g'a ve, hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ henˇ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4, 13 awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Peˍtruˆ Yoˇhanˬ bon maˍ ve pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo chehˇ ve bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ hpeh yuˬ leh, yawˇ htaꞈ cehˬ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htoˇ chaw chi teˇ hpaˍ meh Gaˍliˍlehˇ chaw hpehꞈ ve liꞈ maˇ g'a henˇ jaw ve chaw hpehꞈ ve law, hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e taw taw shiˍ leh hk'e taw taw maˍ g'a ve le k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh teˇ geh chehˇ jaw ve law, chaw chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh chehˇ jaw ve law k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ geh henˇ yuˬ a ve law, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ hui henˇ yuˬ g'a ve law k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ca hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ve taˇ tuˬ htaꞈ taˇ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ geh g'a henˇ yuˬ tuˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ g'a hpehꞈ la piˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ geh maˇ hkawˇ k'o ponˬ tuˬ kuˇ chaˇ yaˇ mehˍ le. Awˬ pawˉ, Yeˍsuˆ awˬ pawˉ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Yeˍsuˆ tiˉ k'o ngaˬ hui maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hk'a shuˍ ehˍ ve awˬ pawˉ a tuꞈ le awˬ kehˉ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ ve le. Yeˍsuˆ tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hk'a shuˍ ehˍ ve oˇ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ g'aꞈ henˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ taˇ leuˇ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 53 awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˇ leh, teˇ nyi le le ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ ve, ngaˬ geh henˇ yuˬ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ chi teˇ g'aꞈ te ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, jeꞈ nehˆ teˇ diˬ chi mvuhˇ hk'oˆ teˇ shehˍ hpaˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo gaˬ k'o, mvuhˇ hk'oˆ teˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e te piˇ kaꞈ, yawˇ g'a hkanˍ leh awˬ leh meuˇ k'o shu te ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Shu hteh teˇ hteh ca liˉ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo gaˬ k'o, ca liˉ paˍ lehˬ aˉ htaw dawˆ gaˇ laˇ, ciˇ ci dawˆ gaˇ laˇ, loꞈ peˍ te gaˇ laˇ, lawꞈ k'awˉ te gaˇ laˇ, aˬ htoꞈ ma te gaˇ le, ca liˉ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Yeˍsuˆ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ te k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ ca hpehꞈ la maˇ g'a. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 17 leh 22 awˬ hk'aw lo hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ, Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ na yuˬ leh te g'a peuˬ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw leh yawˇ geh cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-a leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ piˇ ve, mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ baˬ g'a, a shu yawˇ ve a loˍ kaꞈ maˇ baˬ g'a, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh maˇ k'ai g'a. Chi pa taw yawˇ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh hk'a peu-eˬ teh baˬ leh, a shu yawˇ ve a loˍ kaꞈ baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Lehˬ, Dallas Willard meh ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chehˇ kuiˬ chi teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e te dawˇ nyi tuˬ hehˉ le. Yawˇ hk'aˬ hk'e te yuˬ hehˉ le. Oˇ hk'e te dawˇ leh nawˬ kaꞈ oˇ hk'e a shaꞈ teꞈ tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi, ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve a loˍ, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ a hk'e k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e te dawˇ nyi leh te tuˬ hehˉ le. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te dawˇ leh hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ tuˬ hehˉ le k'oˆ ve dawˇ a ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ oˇ hk'e te htehˆ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw bawˇ shiˍ hteˆ chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˬ, bawˇ shiˍ hteˆ ve nyi paˍ ceh taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve. Nyi paˍ ceh hpehꞈ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ nyi a leh heuˉ a leh kuˬ aˉ k'o tawˆ e ve, nawˬ g'aˇ maˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ awˬ pon awˬ vuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ awˬ hteˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, maˇ g'aˇ maˇ cuˇ, g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh awˬ to pui loꞈ leh g'a te ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo k'oˆ ve chi, ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ vuiˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Bon yaˇ shinˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ nyi taˍ ve maˇ heˆ leh, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi teˇ haˉ le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo kaꞈ g'a nawˇ la peuˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e sheˍ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peu na yuˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ lawn, Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve hk'e le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chaꞈ nyi leh, ngaˬ meh huˉ nyi paˍ ceh hpehꞈ leh naˍ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ leh naˍ, hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ huˉ nyi paˍ htaꞈ kuˬ taˍ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve hk'aw lo gu na-e laˇ-oˆ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh dawˇ sha gaˇ sha tcuh piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ leh co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve a poˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve leh chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ lehˬ piˇ laˇ-oˆ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ haiˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ga piˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve haˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve na g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ ve leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw teˇ geh nyi ma pfuhˇ ve hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw hk'a te ve teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ to ceh hu uiˍ piˇ g'a ve nyi ma hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa e hpehꞈ tcuh gaˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw yawˇ hui awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh leh, shu htaꞈ sheˍ lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ na sha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh, laꞈ sheh chi leh ga piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ tuˬ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ponˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co cuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ ve, yawˇ geh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ k'o laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh ve, bon kaˇ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ peuˬ ve hk'e Yeˍsuˆ bon kaˇ te sheˍ. Bon lawˬ peuˬ tuˬ awˬ liˇ htaˇ te yuˬ sheˍ. Beˬ ve lawˬ ve hk'a cawˬ zuhˬ cawˬ chehˇ